on ne sait pas. C'est une notion que la raison ne peut pénétrer, ne peut discerner. On peut seulement intuiter et deviner. Seul l'anima parvient à entrevoir. L'infini. C'est comme le ciel, au-delà des étoiles. Un instant éternel, au-delà du néant. Exiger l'absolu. Nul secret n'atteint sa clarté, laissant à la mer l'exil. Diriger les voiles vers l'inconnu et rester immobile au-dessus de l'horizon. Un vent sans entrave. Les rêves, comme des colombes, leur envol ouvre le ciel. Un bleu plus vaste que le rêve. Des tentations et des ombres, un ailleurs bien meilleur, une renaissance de la naissance. Des anges anéantis par l'atrocité humaine. Les yeux sont entrebâillés, orientés vers le paradis. Ils implorent de l'aide à ceux qui sont restés ici, à ceux qui défendent des causes avec des armes destructrices. Un souffle, il souffle, un vent de guerre, embrasé et tragique. Il souffle, un vent, porteur de grains de sable. Effrénés, qui font des racines sur chaque terre et qui trouvent dans chaque humus des émois. Que peut faire l'instinct d'un poète? Crier sa confusion? Implorer son appréhension? Que peut faire un poème s'il ne s'oppose pas à ce vent, celui des mémoires antiques? Celui des mémoires, des massacres dantesques, celui de l'agonie et des souffrances, celui que l'homme ne peut. Il ne doit pas oublier. Souillé par la médiocrité. Le capital règne en maître sur un monde affamé. Des autocraties cyniques,
sans honneur et famélique, infirmer les limites, briser les inégalités, une injustice, une justice d'équité. Dénier le néant et l'ignorant. Si la guerre engendre une autre guerre, qui héritera du monde ? Personne. Rien ne survivra. Seul le ciel demeurera figé à contempler les vestiges. Ni douleur, ni cri, ni haine, uniquement le néant, une vanité néfaste. Si la guerre engendre une autre guerre, qui héritera du monde ? L'homme s'obscure au rebord de l'infini. L'histoire est pénétrée par la phobie de l'autre. Les pensées ne se projettent plus. Vers la conscience, désillusion. L'intuition est voilée par l'animosité. L'essence est devenue métaphore, l'indigence de l'intelligence. L'humanité se transvase entre les terres intangibles où l'intuition s'est égarée et l'esprit lucide. Lorsque la passion respire, la paix jaillit. La pensée erre entre les airs de la lueur. Son appel oppressé par la croyance phallocentrique. Une voix brisée, une étoile inversée en fatalité, porteuse de la dignité indulgente, qui émancipe la souffrance et songe à la délivrance insoumise à ses truismes misogynes. Et cet univers obstrué par l'obscurantisme, une métaphore sournoise et pathétique du monde, qui n'aspire que par le déni. Un ordre archaïque, rempart des prédits, femme déesse de l'humain, sur qui la splendeur de la terre repose, réapprendre à vivre dans la déférence et à danser le tango d'un autre mundo. De son émoi et son désarroi naîtra la lueur d'une nouvelle liberté, celle de l'égalité et de l'absolue fraternité. Un air pur, une main libérée, la rage du vent
l'endurance du secret. La folie s'exhibe aux rimes interdites. L'encre s'identifie avec la liberté. L'orage apprivoise l'horizon sans limite. L'aube nous parvient, même dans très longtemps. Rebelles, dissidentes et jamais résolues, nos mains se souviennent et gardent cet instant comme un précieux vertige au jour défendu. Il suffit d'un mot pour convaincre l'abîme, déjouer le soleil jusqu'à l'instant sublime. La mémoire de la terre file sous les flammes, des lumières de l'incertitude. L'abîme est si éloigné pour excaver sa marée au rempart des ridules qu'il suffit d'une mélancolie pour n'être qu'un instant. Certitude de la fin. L'émergence du néant, un émoi qui enlace le vide et qui engendre l'incertitude. La nuit tombe dans le silence. Deuxième toitie.